Havar kehat, Howraghat along anta latum ke Tata Mobile chevang. Lam Diphu pen anta ajo kumkep bak do, motor pen bak do latum ta. Lahai preparation apor chesik se pen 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 laso kachito abang ke abang. Karbi Student Association pen, ASDC chot pen, nelitum ke, nelitum ke, pil ke chito. Ako nangtum jongsi nangchitudun lo pone itum ke la-an sose, itum jakong, pathena itum chununji. VGR, VGR along le, aphuthak itum tarik 19 pen tarik 20 kachingvai aphan chot council aso itum aphan hang. Itum aphan ajat lo, itum aphan response lo, alangtum aphan respect lo. Alangtum tumi MLA Dorsing Ronghang lapen Amar Tisso alangtum aphan ta choro nokok alangtum aphan ghonta isi sose alangtum aphan kangni dun pen latum tame ni puno, mela latum ta nangchesong dolo, latum ta slogan nanghan uret lo. Lapen de CM kehai aphan ta, aphan ta choro nai, alang tame Delhi dokok apor si alang ta statement pilo, video clips pilo, lason students pen tongsekot pen chingvai nang, nangpidun abang ke. Lahai kadokave kacherap pensi itum abang peaceful abang maintain longlo. Tangte last question, last question abang ke. Tangte last. Lake ladak ke regional party si government si dona pu, lasi itum appeal kaprek lo. Lake chepatun nai la appeal lo. Itum aphan CM atum, EM atum kadokave nangkorep lo, itum aphan hang nang bang choro le, apor ateng pen. Sitame ladak abang kami jong duk sitame, ya, BJP sorkar, BJP le Congress sorkar atum pulo thak. Si ladak ke regional party do nai pusi. Regional party do nai pusi itum appeal kaprek kaprek aphan ta. Sitame tumi abang laso abang kadokave nangchecooperate dun nangji ule. Abang, hala abang la. Isi lam arjun tu la. La nanglitum la aphan nangthengchok terphe di hadak local MC amthi si koi puson dulu ma. Lake, lake nangchingthur, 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 avelo. Lake theklong dam. Kaprek kaprek MLA, EM atum abang, CM atum abang lamthe paklang lo, tame lo, la local MEC lo. Pawan Kumar Roy aphan nanglitum ni. Lamthe si avelo. Lasi aphan tang itum condemn. Arpu pen, arpu pen than nangpo-an tong pu imang itum hin. Arpu pen than nangpo la, karo karo itum. Lapen ke alang aphan ke itum ke pakoi pon nangkok. Alang ta labangso along kacherap. Ahin kepathe abang ke alang kachidun lo. Labangso along patong ke. So, hindi ko. Ilitum koi nangkok alang aphan. President akehaipi aphan kaprek asong atum anta Article 244A ke Taralangso si Christian abang do. Te itum isi ke common an amen chukun kerem lang. Latum asap suwe asong atum le kosonsi Shillong kedun nangkok. Ata kiki lagi kumalo. Ata BJP lapen te la Pawan Kumar Roy alangtum ko-an link thik. Ilitum dak ke Karbi atum an ke Sonsuri asong atum anta dosi chetongji, memorandum tak ji, ta longle si, hala asap suwe asong atum si, latum si pidun pulote lake phe ni mane. Pension dun nangkok lo lasi, VGR pen PGR along di tame, hala atum aphan pipedet si pipedet, pipedet paham ni. Hala atum aphan. Jitu chesong nangkok le. Chesong nangkok. Isi lam arjun tu la hadi non abang hala Kheroni kedo Karbi atum dopik mati. Hala atum aphan pasung ke dak latum aphan ke kilo pi dak ini tadi awak apa tu ya. Atum protection pinangpo. Police military ke Karbi Anglong Autonomous Council pen dalam ko protect pinangpo abang ke. Itu la ta appeal lo. Tema hadak lo Karbi Anglong hadak minority uson mo hadak abang ke. Lasi alangtum aphan abang ke lake tu kedam school college kacharli atum pen hat pat kedam anta hengri kilang nam ka labang ya dak protect nangji. Ko tumi hadak la army officials ta vanglo, lapen hadak SP la Jungin Bora ta vanglo, lapen DC ta vanglo. Alangtum amatsi hadak amei along amatsi assurance pilo, itum protection dopo, lapen patrolling ta, vehicle patrolling lo, foot patrolling chedampo latum. Alang si alangtum assurance pilo, lapen alangtum aphan choro lo, dak nang prai meeting aphan aphi alang ke, ang apasung setin pen strong guard nangdun alangtum aphan DC, SP atum aphan kachoro lo. Non continue to protect pinang lang atum aphan abang ke, tinggal sa appeal lah, hadak abang ke. Tema hadak abang ke situation abang ke flat, mane koson mane any situation ta 42 ta thek, dormant si ko mati. Mentu ni nang bok thuk mati. Ke laso aphan abang hadak aphan samai aphan abang ke, abang hadak minority, Karbi akhei. Koson hadak minority ko nang lo, ko hai ko. Lasi halatum aphan abang ke, hadak protection pidek nangji. Penang Karbi atum ke kiko abang ya, non-tribal atum aphan voter aphan ya, posisi ni Karbi atum aphan, itu kona ko, Laso statement abang ke contradiction abang nangji nangtum. Athema itum voter list ingthan nangji, ingthan nangji laso hadi. Ta constitution along pulo ingthan nangji pulo, lake council klem nangpo. Lake klem nangpo, lake aron si konglo pulote. Lake. Sami APHLC pen itum ASDC aphan dam nangchingthong itum statement ke. Asal itum ningje abang dulu he. Ta hala aphan itum ke, lake aron si konglo ko, lake aron si klem. Si Pachini, pachini tu bom. Itum along jasi labangso along Karbi Anglong arat kadokave la aning jangje, kadokave aning sentiment dolo. Sitame labangso along pen sitame itum klem pon nang, chisong pon nang. Sitame koson si peace pen ka-maintain pensi labangso chisong pen angsong pon nang hala abangke anuttin tame puji endep nangpo pusi chunri pon. Athema itum labangso menmen pusu kangma klem ta klem thu ude dak maju tu kok itum ang ai pon nang. Lain. Lalo he, ASDC front amei thu neli pini ta chunri lo. Mane burning kachesong abang alam si pangtang na. Lapen ke monit atum penang kaningje abang do, Karbi atum lamdak. Argentina te. Hala lamdak te ilitum si responsible mati hum ke. Ilitum pilo chepalamdak nang ta. Lata kalang. Seme sorkar nahang lo pute chingvai nang, chingvai. Jongsi chunji pute, itum ako kecheng chuna. Lalo he. Si non apat abang ke exam ta nanglelo. Lapen ke exam dobom, adu dobom, itum la 19 pen 20 chingvai aphan itum chesik nang, ladak abang jongsi chunji pute, lapen ako chesong chuna, non apat ke peace, lapen democratic means pen do nang, adu ave longri longpak, hat jat kadokave dam aphan ta, itum la peacefully ke itum nang report nang, si kachunji. Lo ni ni kan. Bye bye.